Bon tardi. Awe nos ta den e salon di World Trade Center. Nos ta bai hasi un introduccion di e productonan di Cambridge y dentro di un rato nos lo tin e desfile di moda cu nos modelonan cu a hasi e keur di Cambridge pa nan demostra cuanto peso nan a baha. Pasobra hoy en dia ora bo ta subi edad ta algo sumamente dificil pa bo perde peso. Y e producto Cambridge ta pone bo yega na bo peso desea y mantene bo peso. Ke men pa un peso ideal y pa un curpa saludabel, un medio di baha peso saludabel, bo tin cu haci uso di e producto di Cambridge. Y nos ta cla pa nos bay cuminsa en breve cu nos desfile di moda di e productonan di Cambridge. Awe e damasnan y tambe tin cabayero cu lo defila y mustra orguyosamente Cuantu kilo nan a baha? Riba e pantaya cu tin aki banda nan nos lo mira e before y riba stage nos lo mira e after defilando. Y nos ta cla mira kere pa nos prome modelo awe tardi y nos prome modelo awe tardi ta Richantely Hato. En breve Richantely lo defila riba stage y Richantely ta un hoben, un dama cu a rebaha 18 kilo. Mi ta kere riba e pantaya awor aki nos ta mira kon Rishante lo su before ta. Riba e pantaya, si nos camera ta un bista, nos ta mira kon su before ta ta y dentro de poco nos lo mira kon su after ta riba e stage. Rishante li elegantemente y orguyosamente ta bay defila su 18 kilo ke la perde. Ah, y bou di un fuerte aplauso nos ta mira riba e stage awe tardi Rishanti Lihato defilando su 18 kilo cu el a perde. Wow! Todo una silueta. Nos tin un bon bista riba Rishanti. 18 kilo. E aplauso di publico y ta kere cu Rishanti lo sigui perde mas kilo. Danki. Esey tabata Rishanti Hato. Y nos lo continua cu Claudette Scarbay. Claudette a perde 24 kilo. Nos ta mira Claudette su after riba pantaya. Y awor aki, orguyosamente, Claudette lo bay luci su silueta nobo. Y Claudette tambe ta ricibi fuerte aplauso di e publico defilando su 24 kilo cu el a perde. Wow! Manera cu Santa comprende, basta nos ke, nos por. Tur cos ta posibel. Basta bo tin wilskracht bo ta logra. Dama di tambe elegantemente y orguyosamente ta defila su 24 kilo cu el a perde. Ok. Tabata Claudette Scarbay. Nos tin Stendrido Lievendag. Stendrido Lievendag ta un cabayero cu a baha 20 kilo. Nos ta mira su before, ok, nos ta bai pa su after. Ok, mira e caballeronan tambe ke ta den top condition, ke ta den bon forma. Paso mayoria a bai fe moda e caballeronan cu e barica grandinan. Stendrido Lievendag, 20 kilo. Esei ta e comienso. Stendrido tin idea di sigui pa perde un par di kilo mas. Pero, manera mi ta bisa y ripiti, basta nos ke nos por, tur cos ta posibel. Hey. Nos ta continua cu Gladys Hato. Gladys a perde 21 kilo. Nos ta wak Gladys su before. Ok. Y Gladys ta bay defila nos su after. 21 kilo Gladys a perde. Mira, usted mira e sonrisa, e dama ta sinti orguyoso di su su kilonan ku el a pèrdè. Ku awe, orguyosamente riba e stage di World Trade Center e por ta defilá su silueta. Ta Gladys Hato, 21 kilo. Nos tin Byron Marchena. Wow! Heavy papa. Byron a perde no mas ku 34 kilo. Hey. E big smile riba su cara, bo ta mira con satisfecho e ta sintié di su 34 kilo cu el a logra di rebaha. Un señor prestacion pa un hoben aki cu perde su 34 kilo. Nos tin Anersi. Anersi a baha 16 kilo. Nos ta mira Anersi su before. Y nos ta bay mira Anersi su after. Anersi a baha 16 kilo. Y riba tur e dama y e caballeronan aki nos ta mira e sonrisa di satisfaccion cu nan ta sinti nan mas saludabel y mas contento cu tur e kilonan cu nan a perde. Nos tin Helga Della. Helga Della a perde 32 kilo. Nos ta mira Helga su before. Impresionante y nos ta bay admira Helga su after. Hey. Helga Della a perde 32 kilo. Mi ta kere ku e aplauso di e públiko aki ta un animashon pa tur e damas i kabayeronan aki sigui pèrdè peso. Sonrisa di satisfakshon riba su kara. 32 kilo ta ser un prestashon. I nos tin Dini Dos Santos. Nos ta mira Dini. Ta explicacion di Bella, Helma, nos tin Dini Dos Santos. Nos ta pendiente, nos wak e after y e before di Dini. Y nos ta mira rond dje stand aki un publico enorme aglomera. Pa mira e dama y e caballeronan aki nan before and after pa nan dicidi si nan tambe ta bay cu Cambridge. So awendia tur cos basta bo tin wilskracht bo por logra. Ya a bay fe moda e sobrepeso tur hende ke bisti pañanan moderno pero e silueta mester ta adapta na bo condicion. Nos tin Dini dos Santos. Wow! Trin, 25 kilo. Esta mira na su before, no ta tin cintura, y na su after, su cintura a comienza marca. Y riba su cara tambe, e sonrisa di satisfacción, e peso nan, e 25 kilo nan, cu Dini dos Santos a perde. Nos tin otro caballero, Sidney Martina. Esta wak Sidney su before. Nos ta bai pa Sidney su after. Sidney a perde just 4 kilo y medio. Mira, e ta mustra saludabel, e barriga ta plat. Y e smile di satisfaccion riba su cara y e aplauso fuerte di publico pa e esfuerso. Y e ta defila tambe orguyoso su 14 kilo y mei cu el a perde. Sidney Martina, 14 y mei. Publico ta bisa nechi, meneer. Big smile. Nos tin Elaine Filey, cu a perde 23 kilo. Ah, wow, su before cu su after. Todo un logro. Aha. Ok, said. Ok. Tur ta sinti nan orguyoso cu nan prestacion di nan kilonan cu nan a perde. Shon kita reparti sunchi pa tur hende di felicidad. Y nos tin Janine Westmas. No, Janine Westmas no te. Nos tin Yahaira Sambo. Yahaira Sambo a perde 52 kilo. Wow! Ok. Nos ta mira Yahaira su before 52 kilo. Ok. Y ata Yahaira cu su after. Mira cu Yahaira tin cu bay just bay gym un tiki pa tonifica e body, pero 52 kilo. Un berdadero prestacion. Mira nan tur tin un sonrisa grandi di satisfaccion riba nan cara. Tur ta sinti nan feliz ora cu e perdida di peso. So peso no ta yuda bo cu nada. Y nos tin di nos hermana isla Aruba. Nos tin Natalie. Natalie a perde 24 kilo. Nos ta mira Natalie. Nos ta pendiente pa Natalie su before. Ah, Natalie su before. Y Natalie ta bay luci pa nos su after. Wow! Natalie ta luci orguyosamente den su bisti mini. Cu antes no ta por y awor si. Y tambe cu su sonrisa di satisfaccion riba su cara orguyosamente cu su 24 kilo cu el a perde. Angelita di nos hermana Isla Aruba. Tambe nos tin Francis, tambe ta di Aruba. Y Heidi. Ok, di Aruba tambe. Nos ta pa nan before. Mi ta kere Francis y Heidi ta un pareha. Hopi great. Ane bo ta mira, es nan dos a hasi e dieta, e plan di Cambridge en pareha. E men tur dos a yuda otro y nan pérdida di peso y awe nan a bin for di Aruba pa nan show off nan silueta nobo. Francis a perde 30 kilo y Heidi a perde 28 kilo. Y for di nos hermana Isla Boneiru. Boneiru tambe nos tin Erika. Notificami cu Erika no a yega. Nos ta bay pa Nicolas. For di Boneiru nos tin Nicolas. Ok, nos ta mira Erika. Ok, nos mostrando su before. Pero nos no por mira su after. Pero no a yega ainda. Pero nos tin. Ok, nos ta mira Erika su after riba pantaya. Erika su before and after, pero e no a hasi acto di presencia ainda. Pero nos ta sigui cu Nicolas. Nicolas a perde nada mas y nada menos cu 53 kilo. Wow! Nos ta mira Nicolas su before. Oh, balente un papa. Y nos ta mira Nicolas su after. Manera boso mes por tuma nota, perdiendo peso, bo ta mustra hopi mas young. Un gran diferencia. Cu e peso cu e tatin antes, e tabata un papa Nicolas y awor aki Cu e 53 kilo cu el a perde e ta un hoben Nicolas. Ok, nos ta bay tuma un bistazo di tur nos modelonan cu a defila awe tardi pa Cambridge, pa tur hende por tuma un bistazo di nan pesonan, nan kilonan cu nan a baha y manera mi ta bole ripiti, Basta bo ke, bo por. Kaminda tin boluntat, bo ta logra tur kos. Nos ultimo bistaso riba nos modelonan. Y esey awe tardi tabata nos desfile di Cambridge presentando tur e damas y e caballeronan cu a haci un prestacion di baha tanto kilo. What about bo santa kere mi tambe lo tin cu bay un Cambridge pa mi baha un peso? Y Cambridge gentilmente ta duna tur e participantenan un recuerdo, un regalo pa nan prestacion cu nan haci di perde kilonan. Y esey tabata nos parti awe tardi den World Trade Center, desfile di moda ku modelonan di Cambridge, ku nan prestashonnan di tantu kilo ku nan a pèrdè, tantu modelonan di Kòrsou, Aruba i Boneiru. Cambridge. Sí, no, un placer. Kon bosan ta sinti bosnan awe tardi mirando tur e modelonan aki riba stage i ke prestashon, ke kilonan ku nan a baha? Mi ta sinti mi hopi kontentu. Anto di mesun banda si mi wak e publico mi ta bisa ay tin hopi hende mas cu por worde yuda. Tin hopi hende mas cu tin kibrante di salud, hopi hende mas cu ta usa remedi innecesario, hopi hende mas cu ta sinti nan cu problema, problema psicologico sin ta necesario. Anto cu nos por yuda y nos ke haci esaki graag. Ke si nos ta contento cu e resultado pero nos sa cu nos por yuda hopi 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 mas tanto. Obesidat ta un problema grandi aki na Kòrsou. Bosan ta duna lezingennan na e skolnan pa e muchanan fe yòn nan sa kon nan tin ku regla nan sistema di kome ku por otro? Tur aki ta trayektonan ku nos ke bay kana. Nos ke bay kana anto den e forma ki ku nos ta hasiendo awor nos ta pensa ku nos ta kuminsá kita e kabes di e punto seru anto despues ekspandé nos mes den e den e poblashon eigenlik pasobra kiko ta e kos. Si nos purba asina aki manera bo mes a mira ku e mayornan Anto di mes e ta bira un tópiko na kas, anto ora nos yega na skol, e portanan ta mas habrí, ma e ta keda ku bai fuera di loke ku nos ta hasi, nos ke echt komprometé nos mes pa salú di pueblo, pero toch e ta keda ya na nos pais un kuestion komo si fuera konkurensia, no? Alhoewel nos ta mira ku tur hende ta hasi nan best, ma esei nan si, manera bo pregunta ta direkshoná, ta metanan ku nos ke logra. I e personanan ku a desfilá awe, nan lo sigui ku e plan di Cambridge, te ora nan yega e peso ku nan ke òf pa nan ta esei ta ok, ta meta? No, tin nan ku a yega, tin nan ku no a yega ainda, pero pa tur ta konta, nos ke keda yuda nan vigilá. Pasobra nos sa ku mantené peso no ta fásil, ta p'esei serka nos nan tin e oportunidat, manera nan ta deseá, sea un be pa siman, un be pa luna òf kada tres luna, bin kontrolá bo peso, wak kon ta bai. Esei ta gewoon grátis. E ta un servisio ku nos ta duna pasobra nos sa kon difísil esei por ta. Anto asina ku nos por yuda nan, pa esnan ku ta kla, tin bia enan ke sigui despues pa baha un poko mas, no ta problema. Nan ta keda semper bon bini. P'esei eenmaal un hende ku aserká nos, e ta bira manera un parti di nos famia. Ke men e grupo ku a defilá awe tardi ta kla. Esei ta nan meta, esei ta nan peso ku nan alkansá? No, no tur di nan. Pero fuera di ku nan ta kla, manera Joyce a ekspresá kaba, nan ta keda parti di ku nos ta duna atenshon na nan tambe. Het sea, por ehèmpel, algun di nan ku a modelá awe ta a kaba kaba un par di luna, otronan aña a kaba kaba ku e produkto, pero tòg un be pa luna nan ta pasa òf despues di kada, por ehèmpel, despues fin di aña ta ta un reeks di fiestanan a bin algun kilo bèk, nan ta bin bèk, nan ta ahust'é di nobo trobe. Dus, ketu bai nos ta keda yudansa pasobra nos ta biba na un pais hopi dushi, kuminda no ta solamente parti di nutri nos bon, pero ta parti di nos asosiashon sosial tambe. Dus e ta keda un kos ku nos tin ku lucha p'e i nos ke t'ei pa nan. Nos ke t'ei pa nan, si. Bon, ta keda mi otro di yama bosnan danki i felisitá bosnan ku e éksito. Pa mi ta un plaser, pa mi tabata un plaser. Ok, i hopi éksito mas. Ok, felis tardi. Ku nos awe tardi Stendrido Lievendag, mihó konosí komo Stan. Stan ta bai splika nos kon bin el a bai riba e plan di Cambridge, kiko tabata e motibo i kuantu peso Stan a pèrdè. Stan, kon ta bai? Hopi bon, dushi, sabroso. Ok. Stan, Stan, splika nos kiko ta e motibo ku bo a bai riba e plan di Cambridge? Bon, mas di bai riba e plan di Cambridge pasobra mi ta tin muchu peso. Mi ta tin muchu peso, mi di no, laga mi wak ku mi ta hasi bai mi peso. Dos aña i mei pasá mi a yega hasi el, pero mi no hasi el presis presis manera mi mester hasi el. Pero aña pasá si mi a disidi hasi el manera mi hasi el, tuma bai e peso manera mi ta ke. Kuantu peso, kiko tabata bo peso? Mi tabata pisa, mi bisa dos aña, dos aña i mei pasá mi tabata pisa shen shete kilo, despues mi a baha na 95. Anto aña pasá el a keda 95, 90, 95, 90, pero aña pasá si mi tabata 95, mi a bai te na 72 kilo. E tabata difísil? Fásil no ta, pero si bo tin doorzetvermogen bo ta hasiel esei. Ke men bo ke bisa mi ku pa bo sigui ku e plan aki i pa bo pèrdè e pesonan ku bo ke, bo mester tin hopi disiplina. Ora bo pèrdè bo peso e ta bira fásil fásil pasobra e ta bira parti di bo bida, anto bo mes ta kome mas ménos pasobra loke bo kome bo no ta bay yena bira gor pero bo tin kome moderá si, no por kome hopi kome anochi bolke bole kome bo tin kome moderá gewoon anto bo peso keda bon si ora. Ke men bo ta sigui disfrutá awor aki ku bo a rebahá e peso, ku bo a yega na e peso ku bo ke. Bo ta sigui disfrutá awor di tur bo platonan di ántes, pero den porshon mas chikitu. No, mira, awor aki mes mi ta bai wòrdu sali akinan, mi ta bai restaurant, mi ta kome gewoon normal, sabroso, dushi, pero pasobra bo kurpa kustumbrá kaba. Pero e importante tambe, si bo pon espasio, bo move un tiki tambe ta bon. Kana mas ta tres bia pa siman, e ta yuda bo bon. Kana mas ta un ora. Bo kana un ora e tambe ta yuda bo, pero mantené mas ta un aña largu pa bo kurpa kustumbrá ku ta asina ku bo kurpa tin ku biba awor. Bo a stòp awor aki kompletamente ku e produktonan òf bo ta usa algun produkto de bes en kuando? No, awor aki awa so, awa so, ta kome komo normal, pero ehersisio, kana, mi ta kana praktikamente tur dia si. Well, no ta keda mi di otro di felicita bo y sigui cu e bon plan pa rebaha peso, pasobra peso no ta yuda nos cu nada. Peso ta trece keho, peso di mas, cu bo no ta cana bon, bo no por baila bon, bo no por disfruta di bida. Ok, tur cos bon, te despues. Danki. Cu nos awe tardi nos tin Claudette Scharbaai. Claudette Scharbaai tambe ta un di e personanan cu a baha su kilonan cu Cambridge. Claudette, bon tardi, con ta bay? Bon, bon, bon danki. Claudette, splica nos con bo a yega na e idea di bay riba e plan di Cambridge. Bon, ariba un dado momento m'a m'a sigui tur sorto dieta, m'a bay Weight Watchers, m'a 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 bay dietista, pero e no ta ta yuda. Anto un hende a bisa mi ku dikon bo ta purba purba ku Cambridge, anto mi no ta sa ki ta Cambridge, anto e ora ei el a dirigí mi, bisa mi unda mi tin ku bai, anto mi a disidí di bai mira ku mi ta haña un chèns na Cambridge, nan a tuma mi man abrí, anto mi a kuminsá i mi no mi ta masha kontento aki pasobra otro sistema e no ta ta bai. Mi tin entendí ku bo a baha 24 kilo. Korekto. E tabata fásil? Bon, den kuminsamentu no. Den kuminsamentu e ta ta duru. Bo ta, bo tin ku kita fo'i di tur kos, tur e kustumbernan ku bo ta ta tin. Anto mi ta tin un tiki problema kuné, pero dor di ku bo ta wòrdu begeleid, mas m'a disidí di sigui kuné, anto el a bai. I awor aki bo ta sinti ku bo a yega na bo peso ideal òf bo ke sigui baha algu mas? Bon, Eigenlijk e peso ku mi a duna pa mi baha mi a yega na dje, pero awor aki mi ta mi ta bai un tiki mas, mi ta bai wak kon ta bai si mi kita un tiki mas afó, pasobra ta dushi so bo ta sinti. I kon ta bai ku e komementu? Kon bo ta kome awor? Awor aki mi ta kome mas konsientisá, mi ta evitá tur vèt, mi ta herebé mi kumindanan, anto de bes en kuando mi ta kai bèk riba e Cambridge pasobra e tin tur su vitaminanan aden, anto ora mi ta bebe un Cambridge sea anochi òf mainta, anto e sobrá mi ta vul e an ku dos kuminda. E peso ku bo a atkirí ta dor di kome hopi kuminda vèt, dor di kome hopi kos dushi òf di konsumí hopi Kos di bebenan ku tin gas aden. Bon, ami komementu mi no asina tantu manera ku snupmentu. Snupmentu, mi chukulati ku mi kosnan es asina ei. Henter e famia ta gusta su snup. I awor ku bo a pèrdè bo peso, bo ta snup ainda de bes en kuando? No, m'a laga e snupmentu para. De bes en kuando mi ta mi ta buta un tiki honing den mi kòfi, pero teinan. M'a laga e snupmentu para un banda. Te men esei ta un straf pa bo? No, no, e ta un straf, ta un straf. Pasobra banda di e snup mi ta gusta mi mi wijntjesnan. Anto esei si mi ta tuma e ora ei, bo sa. Men bo laga esun, bo ta rekompens'é ku e otro. Mi ta rekompens'é ku e otro, perfekto. Claudette, danki pa bo entrevista. Mi ta desea bo hopi éxito y sigui asina pasobra bo mesa bida salud, esei nos mester. Si nos no tin salud, nos no tin nada. Sigur, sigur. Danki. Un placer. Y esei tabata Claudette cu a perde 24 kilo cu Cambridge. Y cu nos awe tardi Yahaira Sambo. Yahaira Sambo no a baha nada mas ni nada menos cu 52 kilo. Yahaira, splica nos con bin bo a dicidi di bay cuminsa cu e plan di Cambridge pa baha peso. Meneer, mi no ta sa di Cambridge, ta biba na Hulanda. Anto m'a hasi hopi cos pa mi baha. M'a bota mi cactus bia riba otro pa mi no come nada. Mi a baha si, pero ora e kak habri di mes bo ta come bek. Despues mi a opera mi stoma, mi ta tin 150 kilo, mi a opera mi stoma. Mi a baha 50 kilo, a yega 95 kilo nai. Pero de ves e tempo toch, dor a nabo garantia ku bo no ta subi mas, pero mi a subi toch. Di 95 mi a bira 126 kilo. Den tur e trayectonan ku mi a hasi di pildora pa baha tur kos, mi no ta sa di Cambridge. Anto mi ruman a bini for di Kòrsou, Hulanda ku Cambridge, anto e nan a sera konosí ku Cambridge. Anto mi a kuminsá usa su produktonan ku el a laga, anto asina mes mi a baha dieseis kilo. Anto mi a bini Kòrsou, er mi a baha e sobra, sobra kilonan. Ta 126, mi a bira 74. Pero mi tin entendí ku ora bo operá bo stoma, ta sierto kantidat di kuminda so bo por konsumí. Pasobra bo stoma ta bira chikitu, bo no ta soportá kuminda mas ku bo no ta supos di subi di peso. Esei ta bèrdat, nan ta bisa bo, garantisá bo ku esaki ta e lastu ku bo por hasi, bo ta subi mas di kilo, pero yunchi kos ei no ta garantí. Ke ta pasa? Mi no por kome kasi nada, di mi la bai malu, batata machiká ku un pida piská, pero kiko si mi por hasi? Snoep. Bo sa presis kiko bo por kome. Antes bo por den bo strès bo ta kome, pero ora ku bo ta snoep i snoep ta suku ta pasa pa vèt. Pero ama bo ta nit, e nitnan ta habri despues kuater aña, no tabata sa. Ke ta pasa hopi hende ku e nitnan aki ta hasi bypass. Ami ta kere hasi bypass pasobra tampoko no ta garantia atrobe ku bo ta baha i keda baha. Pero ku Cambridge mi a bira konsiente kon mi por kome, anto awor mi tin un aña kaba ku mi a baha, mi ta let op kiko mi ta mi ta kome ora di stress mi sa presis awor kon mi ta dominé, ku asina mi tin un aña ta wantando mi peso, pero mi ta usa un produkto pa dia, for de rest mi ta kome e kosnan ku mi por kome. Bo ta sinti ku bo a yega bo peso ideal òf bo ke sigui mas, bo ke pèrdè mas kilo? Mi ke pèrdè mas kilo, mi ke yega shetenta kilo. I e hendenan ku konosé bo ku sobrepeso, kiko nan ta bisa bo ora ku nan ta mira bo silueta? Nechi, si ke asina, hopi ta bisa no ba mas, bo ta bon asina, pero ami ta sinti ku mi ke ba un tiki mas. Ke ben bañá bo ta kumpra un garderobe kompletamente di nobo. Di nobo, si, di nobo, ma kumpra tur kos nobo, ya mi ta wara nada bieu mas, pasobra antes bo ta wara esunnan ku a bira grandi, ora bo subi di peso bo ta kue, bo ta kue, ora bo bira patras bo tin tantu kilo bek pasobra bo a kue paña bieunan bek. Awor ki mi sa e size aki i un mas. Mi ta mira bo ku un bunita kamisa ku ta bisa Cambridge Weight Plan. E hendenan ku ta traha ku ta konsulent di Cambridge tine a bisti. Ke men ku bo ke bisa mi ku awor aki bo ta asina satisfecho ku Cambridge ku bo a disidí di bai traha komo konsulent serka nan? Sí, mi a kuminsá komo konsulent, mi a kuminsá bahando promé. Despues dos luna ku mi ta trabahando ku Cambridge mi a kuminsá komo konsulent leerling. Anto den mi proyekto di guia hende mi tambe a sigui baha mi pesonan i te mi a yega mi meta. Anto mi ta guia e otronan ku tin problema, pasobra mi sa presis ku nan ta sinti kiko nan a pasa den, anto mi ta guia nan pa nan sobe peso i keda mantene nan peso tambe. Ora un persona yega serka bo no, Kon e ta sinti el? E nan ta bin ku un miedu di kiko e produkto ta, kiko nan ta e reakshon nan kurpa por tin riba e produkto. Abo ta duna nan un seguridat, mi ta imaginá mi, ku ora bo por demostrá nan ku bo mes kuantu bo before i bo after kon bo ta, no? Bo ke duna su splikashon di esei kon e personanan ta, kon bo ta nan ta approach bo i kon abo ta trankilisá nan. Si. Ki ta pasa ku hopi hende ku hopi sobrepeso a purba hopi kos. Mi mes a mak mei tur e kosnan ku mi a purba. Pero ki e ora nan ta bini, nan ta bini ku esaki ta ègt un kos ku ta yuda mi. Tantu kos ku mi a purba. Bo tin sigur ku e kos ki ta ta yuda mi? Anto kiko mi ta hasi? Mi ta splika nan ku mi ta komprondé nan ku mi tambe a hasi hopi kos pa mi baha. Anto mi a sera mi boka di bota hopi di nan no sa dje kos ei. Anto mi ta splika nan kiko kiko mi a pasa den i awor kon ke mi a yuda mi. Splika, dispensa, splika nos televidentenan kiko ke men boka riba otro. Esei bo ta nan ta bisa bo un beugel, e kakshuruk ta serele ku kuater hiel, ku kuater heru, ku bo chenta riba otro bo no papia nada, kier disi ta bebe so bo bebe, nin ku un richi. A sere dos biaha, e prome biaha mi a bati na sinku kilo pero mi a sali na estado aña mi di dos yu bole subi. Mi di mi ta bole si. Ta ta hopi doloroso pero bo ta desespera di bo sobrepeso bo bon por cana hopi dolor enton despues e boca ta habri pero si conscientemente bo no cambia bo style bo ta bole cay den patronchi bieu anto esey mi haci tur e biaha anto ora ta zover ta 150 kilo cu mi por a cana mi a bay opera mi stoma anto mi di hopi spijt di dje si pasobra ke ta pasa cu mi opera mi stoma pero mi no por come mi no por disfruta cu mi familia na mesa hopi bia nos ta kere come mi stoma. That it, pa ba bo kilonan bo ta keda ba, no ta berdad. Hopi hende mi conoce cu a opera di dos bia e bypass. E ta un operacion peligroso? E ta un operacion fifty fifty, bo ta sea bo ta keda riba operatiekamer of bo ta bo ta sali dicon pasobra hopi bia tin nan cu hopi sobrepeso ta opera. Anto bo corazon ta bia ta wante. Tiene ca cu no a a sobrevivi pero gelukkig hopi a sobrevivi mescos cu ami pero e ta operacion fifty fifty. Pero nan dòkter nan bo garantia pero no, no ta garantia. Ke men awor aki bo ta sinti bo un hende ku a nase di nobo. Kompletamente di nobo pasobra bo stèl di kana ta kambia, bo stèl di bisti, bo stèl di aktua. Hopi hende ta kere ta idea bai no. Bo bo ta sinti bo bon den bo vèl. Mi no ta tin autoestima, awor mi tin autoestima. Ya mi ta sinti mi sigur di mi mes. Mi a siña stima mi mes pasobra esei tambe mi a stòp di hasi ora mi ta sobrepeso. Pasobra hende ku bo ta mira den spil bo no ke ta e hende ei. E hende ta bo ta haña un rabia riba e hende un dikon mi ta asina aki doló tur kos anto ke ta pasa mi a stòp di stima mi mes anto ku bo ku mi a ba mi a haña outo-estima asina stima mi mes ta un kos ku mi a bini kuné hopi aña. Bo kasá a yuda bo, el a coach bo, e tabata pará kompletamente bo tras den e proseso aki? Kompletamente mi tras. Den tur ku mi a hasi, el a sa mi ta behalve esun di operashon pero Ami ta desesperá mas sié, mi kasá a steun mi den tur kos i e mester a asta kustumá ku un hende delegá. Pasobra mi a bini sinku aña konosé mi, anke mi a baha operá mi so, pero nunka mi no a bira so ver asina aki. Anto e mester a kustumá ku un hende kasá kompletamente nobo, kara nobo, hende ta aktua nobo, aktua hende nobo. Kiko bo yunan ta bisa bo? Mi yunan ta bisa mi, mama bira flaco mama, he e mama, nan mester a custuma cu mi tambe, cu mi por move haci hopi cos cu mi no por haci cu nan, pero nan ta, nan ta, mi yu muher ta bisa, ey bo ta, bo mama ta mi yoncu si. Wel Yahaira, un ta keda mi mas di felicita bo, televidente, nos amiga Yahaira Sambo a perde 52 kilo y esey ta Un prestashon. I manera mi a bisa bosnan fe komienso, tur kos ta boluntat. Ku boluntat, perseveransia, bo ta logra bo meta. Yahaira, danki i sigui asina ku e bon kaminda di sigui pèrdè e pesonan. I esei tabata Yahaira Sambo, 52 kilo. Wow! Yahaira, duna nos televidente un splikashon di e oloshi di Cambridge aki ku nos ta mira, kiko e ta nifiká? E ta nifiká e ta duna simbol di un BMI, dòkter tambe ta usa, den e koló hel e ta bota bou di peso, e koló bèrdè esei ta e peso saludabel ku nos ta streef na dje, ora e bai e pasa BMI 24 ta bai ariba e ta den un peso akinan bo ta. Iets te te, iets te zwaar. Sobrepeso. Tiki sobrepeso bo por hasi algo na dje. Esakinan bo sobrepeso bo ta den koriendo risikonan mediso. Den kora e ta veel te zwaar bo ta ègt bo tin bo ta den ami ta bisa asina aki meskos ku nos ta kore ku outo nos ta pasa e lus kora pero den kora nos ta pasando e lus kora ku nos bida tur dia esei mi tabata hasi mi tambe pero esei ta e e uitleg di e. E oloshi di Cambridge. Nos ta streef pa yega den berde. Esei ta e fasenan di gordura. Ok. Anto nos ta streef ku Cambridge pa bo yega mas serka di bo bea mas saludabel. E ta pa bo salú tambe. Ke men awor aki Yahaira ta den lus berde. Awel si. I e produkto Cambridge ta pone bo yega na bo peso deseá i mantené bo peso. Ke men pa un peso ideal i pa un kurpa saludabel, un medio di baha peso saludabel, bo tin ku hasi uso di e produkto di Cambridge. I huntu ku nos awe tardi Elaine Filey. Elaine ta PR di Cambridge. Elaine a nami un dushi bara di Cambridge aki, komiendo un di e baranan aki Bo ta reemplasa un meal, dus un cuminda completo. Esaki ta sabor di strawberry y racen, ah, apple, ok. Por cierto, mm, e tin bon smaak. A mi ta gusta cos di boca dushi. Elaine, como PR di Cambridge, kico bo por conta nos? Bon, Pay Cambridge ta un organisashon ku awor aki nos ta selebrando sinku aña. Na 2007 Cambridge a lanta. Nos a lanta asina chikitu, bou di un palu bisa den kura di kas di e doño ku a husa Cambridge i ora el a husa Cambridge el a haña ku el a bai asina bon anto el a pensa pakiko no yuda nos yu di Kòrsounan. Anto e ora kiko el a pasa ku el a bin Kòrsou ku Cambridge anto einan el a kuminsá poko poko humildemente na papia i yuda e yu di Kòrsou. Mi ta un dje promé baidunan di Cambridge. Anto e tempu ei mi a baha un par di kilo, mi a baha dishishete kilo den sinku siman, pero mi a stòp. M'a stop, mi no a bai mas. Kiko ta hasi mi verhaal interesante? Mi ta un hart patiënt. M'a haña dos atake di kurason, m'a operá dos bia na Colombia, mi a subi di mi peso ku mi tin, ku tabata, m'a yega di ku Cambridge 76, mi a subi bèk te 106 kilo. Anto, ora mi a bai operá e di dos bia na Colombia, dòkter a bisa mi, "No por sigui asina, ku bo peso ta mata bo." A yega Kòrsou bèk na 2010. Anto, ora mi kardiólogo a bisa mi, "Bo konosé Cambridge, pasobra bo tin ku baha." Nan a bisa di Colombia asina rápido, mi di konosé, mi konosé Cambridge. E di ku mi bai bèk. M'a spliká ku mi ta bai kaba, anto ora m'a bai bèk, esei m'a bai tuma na serio e ora ei, mi a baha tur lokual ku mi a baha, m'a yega e peso ku mi ta awor aki. Pero m'a spreek af ku mi mes ku ainda mas mi ke bai un 10 kilo mas abou pa mi ta sigur di mi salú. Mi ta bon si awor ku m'a kontrolá na febrüari, tur kos ta ok, pero toch mi ke bai un tiki mas tantu, 10 kilo, mi no yega ainda kaminda mi ke, pa mi por ta mas salú. Cambridge, tur vitamina, tur mineral, tur kos ku un kurpa di un hende mester. Cambridge no ta pa bunitesa, Cambridge pa salú. Pasobra bo por bunitesa, si, berdat nos bira bunita ora nos baha, nos ta 10 aña mas yòn. Pero ora bo bira grandi, bo mester tin un salú saludabel tambe. Anto Cambridge por yuda bo yega na esei. Cambridge por konsientisá i nos ta guia bo den e proseso pa baha. No solamente ku ta bini Cambridge, bo ta tuma e dieta, bo ta bai. Nos tin hende profeshonal. Nos tin ziekenverzorgster ku sabi e trabou. Anto nos ta guia bo den un proseso i nos ta siña bo kon pa mantené bo peso. Pasobra baha ta masha bon, ok, ba baha. Kon bo ta mantené? Anto esei bo tin ku kambia bo sistema di kome. Bo sistema di bo bebe Cambridge bai bèk den bo oude patroon. Pasobra si bo hasi un yu limpi, mand'é bai hunga den lodo, ta bolbe shusha. Dus si bo usa Cambridge, anto bai bèk den bo patroon bieu, bo no ta yega. Dus laga bo baha. Anto kiko nos ta hasi? Nos ta siña bo ora e kon pa mantené bo peso. Na e peso ku mester ta. Anto esei Cambridge ta hasi. Bo tin hopi persona ku a kai bèk, dus nan a logra nan peso ideal, anto pensa, "Ok, that's it, mi ta 90, 60, anto aki mi ta sigui dal bai." Anto ora nan a dal bai e kurpa bira 90, 60, e resto pa bo kuenta, anto nan a bin bèk serka bo? Si, nos tin hende nan ku a usa Cambridge ku a kai bèk, pasobra nos ta keda hende. Ora bo ta usa Cambridge, bo nanishi ta hole mas bon ku nunka. Ke men tur kos bo ta haña gana di kome i nos ta keda hende, nos ta kai. Pero semper nan mester sa ku nos tin e konsulente ku ta pará pa ora nan kai nos duna un man. Lanta nan bèk, splika nan ku ban. Pasobra nos tin ku yega. Anto tur ku a kai, a bini bèk, pasobra nan sa kaba kiko Cambridge ta. Dus un kos ku ta siña awor, nan konosé e produkto kaba, anto nan sa ku ta dor ku nan bai den patroon bieu, nan a kai. Anto di mes e ora ei, ora nan mira djis un ko, ai, e Cambridge, no, mi sa, el a hasi bon pa mi, mi ta bai bèk. Anto si tur ta bini bèk. Well, danki. Keep up the good work. I sigui asina, pasobra, wow, nos ta mira e silueta, da basta kilo bo a pèrdè. I mi ta mira e kara ta resplandesé di satisfakshon, kon kontentu bo ta. Ok, i awor aki mi tin ku bisa pueblo di Kòrsou ku Cambridge a selebrá 5 aña. Nos ta di fiesta henter aña. Henter e aña aki nos ta fiesta pasobra nos di Cambridge ke laga pueblo sera konosí ku nos di un manera hopi mas di serka. P'esei nos ta fiesta, nos ta pone sierto aktividat nos ta bin awe pa mustra e pueblo ku nos tin. Nos ke sali pa yuda e pueblo. Pasobra gordura no ta nada bon pa nos salú. Pasobra ora bo ta gordo, bo ta sinti tur sorto di malesa. P'esei den e 5 aña aki nos ke konsientisá e pueblo, lo bai tin mas ku Cambridge pa e pueblo sa ku nos tin i ku nos ke duna un man pa nan baha e peso. Awor ku bo ta kumpliendo 5 aña, bo tin algun pakete spesial pa hendenan pa introdukshon di Cambridge? Si, nos tin e papa ku nos a redusí hopi abou di preis pa nos por duna nan un oferta, papa mas barata pa nan por drenta asina ku Cambridge. Nos tin e papa ku nos a bisa henter e aña aki nos ta bende e papa na un preis hopi redusí. Ok. Un ta keda mi otro di bisa, ya bo no mester sufri mas di obesidad, pasa den operacionnan peligroso caminda bo bida ta 50 50, sino simplemente acudi akinan cerca nos amiga na Cambridge y e mes ta un bon ehempel cu su historianan y ya bo sa caba cu Cambridge, un bida mas saludabel. Peso no ta yuda bo cu nada, especialmente sobrepeso. Ok, mi ke públiko so danki i tambe un dia mas mi ke invitá boso pa pasa ku nos, nos filial na Jan Thiel i na Julianadorp i na nos profeshonal ku por splika boso e dieta den kiko e ta kos tur tur kos nan por splika boso nan ku a hasi estudio pa por ta un konsulente. Dus ta profeshonal nan pasa libremente, no tin nada mará na dje, nos t'ei pa yuda. Ok, danki na bo i keep up the good work ku Cambridge. I huntu ku nos tardi, señora Jenny de Wind. Jenny de Wind ta organisadó di e gran feria di salú aki. Jenny, kiko bon tardi, kiko bo konta nos di e feria aki, esaki ta di kuantu biaha ku bo ta organis'é? Lucille, danki na promé lugá. Danki na Tico tambe pa invitá nos na pa bo na filma, hasi nos entrevista. Tico, danki. Di 3 aña, anto nos ta hopi, hopi satisfecho. Si bo mira públiko nos tras, bo ta mira kantidat di hende. Anto aña aki hasta nos a limitá e karchi, nos a bende konsientemente menos karchi, kasi mas tantu, menos hende por bishitá, pero toch tin mas kalidat di loke di informashon ku kada stakeholder por duna e aña aki. So, aña pasá tabata demasiado drùk, anto bo ta bisa toch bo tin bai wak bo ke kantidat òf bo ke kalidat. Anto nos a skohe pa kalidat, pa mas tantu hende haña kalidat si esnan ku bini e Marshe di Salú. Jenny, bo ta mira un diferensia di biaha aki ku aña pasá i e promé biaha ku bo a kuminsá? Korekto, paso e promé aña tabata na 2010, tabata djadumingu so, pero nos tin un kantidat di mas ku 8 mil hende, pero tabata un aglomerashon demasiado, tabata un dia so. Aña pasá nos a hasi 2 dia, pero esei tabata demasiado 2 dia tambe. Anto tiki tiki bo ta siña, ku bo tin ku hasi sobra wak na final, nogmaals, e no ta kantidat, e ta kalidat. I nos ta bringa pa kalidat i mi ta mira e aña aki tur hende por haña informashon. Esei na bimpe, haña informashon, partisipá na tur loke ta interaktivo, sport, deporte, tur loke ta interaktivo, nan por partisipá tambe na dje. Esei ta un satisfakshon. Anochi mi kai mi kama, mi ta un super felis pasobra m'a logra mi meta atrobe. Jenny, splika nos kiko tabata e idea kon bini b'a pensa riba un feria di salú. Kiko tabata e motibu? Bon, laga mi kuminsá 10 aña pasá, m'a kuminsá ku mi programa na radio, paso mi mes un persona ku tin suku, tin mi region grandi pa akinan, 90 aña, ta mi mama stimá, ku tambe tin suku, nos ta bini for di famia di suku. Pero 10 aña pasá, m'a tuma e responsabilidat serka mi, un persona ku ta kuida su salú, anto m'a disidí di ban kompartí, no ser egoista, anto ban kompartí ku pueblo di Kòrsou kompleto. Nos a kuminsá na radio 10 aña pasá. Diabetes mellitus, prevení ta mihó ku kura. Despues nos a bai den balansa, pa tur sorto, otro malesa, nutrishon, kondishon físiko, mental, etc., etc. Semper bai médiko spesialista, pasobra mi ta muhé tambe, mi ta dediká, mi ta verdiep, mas mi no ta dòkter, mi no ta spesialista, pero sí, mi ta verdiep, mi ta un laiko, pero ku sa presis kada un entrevista kuminsá ku un dòkter, un spesialista, un siruhano, den kuido. Kua malesa m'a verdiep asina tantu, hasi hopi research, kuminsá di kiko mi ta papia kada un bia. Anto despues mi bai televishon ta hasi 4 aña, o Salú den Balansa, i despues mi di no, despues di na 2008, na 2009, m'a bisa awor tempu ta rijp pa mi kuminsá ku un Marshe Salú tambe. 2004 mi tabata plania pa un Marshe Salú, pero kaminda nos tabata hasié, tabata un lugá sin lift, sin nada, anto hende ku tin un desabilidat, un mama tin ku su yunan den wieg, un hende ku tin problema ku su pia, no por subi trapi, no tabatin lift. Anto World Trade Center, shon mi bisa bo, ta hopi kostoso, pero danki Dios semper bai. Stakeholdernan ku ta kere den bo, bo sponsornan ta konfia bo, anto ku nan aporte balioso nos a kuminsá na 2010 nos promé Marshe Salú, despues aña pasá nos di dos, e aña aki i otro aña Dios ke ta nos di tres di kuater Marshe Salú, trempan dieseis i diesshete di febrüari e ta semper Net despues ku kaba kima momo djamars, ku djarason ta kuminsá kuaresma 40 dia, tur hende ta bezig ku reflekshon. Nan ta bisa kiko nan ke hasi, nan ke kome ménos, nan ke baha peso, nan ke stòi huma, nan ke stòi usa alkohòl, nan ke dediká nan salú. Esei ta un bon momento ku nos skohe tambe pa tur aña di nobo. E konsepto ta net ora karnaval kaba, kuaresma kuminsá ku nos tin e konsepto aki. Jenny, bo ta pensa pa otro aña alargá e dianan, hasiel dus un dia òf dos dia èkstra debí na e multitut ku ta bini? Mi ta kere wak algu ku ta bon bo tin ku mantené. Úniko kos, hopi hende a serká mi pa en bes di sera shete or, anto nos sera un tiki mas lat. E promé aña tabata dies or di meinta pa dies or di anochi, pero pa e stakeholdernan e tabata hopi vermoeiend. Anto aña pasá tambe nos a bisa nos ta hasiel di diesnuebe meinti pa shete or di anochi, pero e aña aki tin hopi petishon tòg pa nos bai tin mas largu, pero huntu ku e stakeholdernan ku ta nan huntu ku nos ta organisá e Marshe Salú, nos ta bai hasi un evaluashon, anto a base di esei nos ta wak ku en bèrdat otro aña Dios ke nos ta bai alarg'el Orario un tiki mas largu, anto kisas keda pendiente pasobra nos tin algu hopi great den ta para pero nos no por divulgu'é ainda pasobra nos no papia ku nos stakeholdernan. Mama, kon bai? Bo por splika mi kiko ta e sekreto di salú ku ondanks òf bo ta sufri di suku bo a yega 90 haña fuerte riba bo pianan? Ya, ta un milager di Dios pasobra. Mi tin sèn. Pasobra mi ta kuida mi salú tantu ku mi por. Mi a biba diesnuebe aña na Hulanda, mi a bini bèk. Mi a biba serka mi otro yunan aya, mi a bini bèk. Ma mi ta trata semper di kuida mi salú. Kana na dòkter, medisina, ke kos ei ku mi te awor mi ta sinti mi bon. Ok. Mama, mi ta desea bo hopi aña mas di bida. Otro aña ku Dios su poder atrobe. Nos lo ta aki den Feria di Salú ku Jenny de Win. I bon salú den balansa. Éxito. Bo por mira bèk atrobe riba un otro aña ku éxito di bo organisashon. Sigur, sigur, Lucille. Bo sa un danki di kurason. Tico tambe, un danki di kurason. Dios bendiciona bosan tur i prepara kòrda bo entra riba e salú. Pasobra otro aña Dios ke mi ke mira bosan tur trobe i bon di salú. Ok, esei tabata Jenny de Windt y su señora mama, e gran organisador di nos Feria di Salud. Esaki ta su di tres aña y cu Dios su poder otro aña nos ta ban pa di cuater celebracion. E produkto Cambridge ta pone bo yega na bo peso deseá i mantené bo peso. Ke men pa un peso ideal i pa un kurpa saludabel, un medio di baha peso saludabel, bo tin ku hasi uso di e produkto di Cambridge.